Presidente, bon bini na nos conferencia di prensa semanal. On behalf of the government of Curacao, we want to say welcome back to our Prime Minister from China. And we also welcome our guest, the Consul General of China, Mrs. Chen Quiman. And we also want to say welcome to the Council of Culture of China. Welcome. I will continue in Papiamento. Nos conferencia di prensa ta cuminsa cu un briefing di parti di nos Prome Minister y su invitado di awe, cu ta Consul di China, manera nos a bisa awe caba. E prome parti lo un briefing, den cual na momento di haci pregunta, nos lo haci un ronda di pregunta, den cual tin oportunidad pa haci un pregunta. Cada medio tin oportunidad pa haci un pregunta, ya como ta un briefing cortico esaki ta. Despues di esey, nos invitadonan ta bandona e sala y nos ta sigui cu nos conferencia di prensa normalmente manera tur siman, cu nos ronda di pregunta manera custumber. Nos ta bay cuminsa nos conferencia di prensa. We now give the word to our Prime Minister, Mr. Eva Asjes, to initiate the conference. Danki, un feliz tardi na medio di comunicacion presente. Welcome also to Ms. Consul General Chen Qiman, Ms. Consul, and our other guests from the Chinese Consul General here in Curaçao. E biahe di trabou aki ta uno historico, di con ta historico, pasobra e ta e prome biahe di trabou oficial, asina door di gobierno di Corsou na e Republica Popular di China. Y pa esey, mi tin cu gradici nos Consul General di China, cu ta basa aki na Corsou, cu basicamente tabata instrumental pa hinca e bishita di trabou aki den otro. Y mi tin cu gradici tambe, pasobra ora m'a bay, ami y mi delegacion a bay, nos a sali pa e biahe di trabou aki, el a bin yama mi na airport y ora nos a yega tambe, el a bin ricibi ami y mi delegacion na airport y mesora nos a planifica, cu for di 2 dia pasa a planifica e conferencia di prensa conhunto aki. Pasobra netamente ta trata di un biahe di trabou historico. Di con historico, pasobra basicamente porta a habri pa tin relacion bilateral, cooperacion entre e Republica Popular di China y Corsou. Anto, esey ta algo sumamente importante. Locual mi por bisa prensa y comunidad di Corsou ta cu nos impresion, cu nos a bin back ta uno sumamente impresionante. Nos cada un por tin un opinion en cuanto di e Republica Popular di China, en cuanto di esnan cu tin nacionalidad Chines, pero ora bo bay China, bo ta mira kico ta desaroyo. Bo ta mira kico ta construccion na gran escala. Bo ta mira kico ta planificacion. pa ku desaroyo. Bo ta mira kiko ta teknologia moderno implementá di un forma práktiko. Anto nos a bai hopi bon prepará. Mi persona, minister di Finansa tambe i konseheronan i tambe mi kasá a keda invitá pa hasi e bishita aki i nos a bai hopi bon prepará. Nos a bai prepará pa tene presentashonnan enkuanto di e oportunidatnan ku Kòrsou ta duna pa invershonistanan chines. Nos a tene presentashonnan ku ta indiká bon kla ku Kòrsou t'ei no solamente pa invertí den Kòrsou, pero tambe pa hasi negoshi pa kompanianan tantu estatal i privá chines por hasi negoshi via di Kòrsou ku region di Karibe i Latinoamérika. I nos presentashon ku nos a tene ta na dos idioma, na ingles i na e idioma chines, mandarin. Ke men nos a bai bon prepará. Nos a skohe konhuntamente ku Kònsel General di Repúblika Popular di China pa nos hasi un bishita bilateral ku e siudat di Suzhou. Suzhou ta un un siudat ku ta keda serka di Shanghai, e parti ost di China. Mas o ménos ku, laga nos bisa, un trein, un high speed train, un 20 pa 30 minüt tin un distansia entre Shanghai i Suzhou. E intenshon di e biahe aki ta tabata ta pa nos a topa ku e outoridatnan di e siudat aki. I esei a tuma lugá tambe, tin potrètnan ku nos lo pasa rònt pa prensa mira i nos lo manda algun di nan tambe pa pa prensa via e medionan digital. Kaminda por mira ku nos a keda risibí di un forma sumamente korekto dor di outoridatnan di tantu Suzhou, pero tambe un, laga nos bisa, un region atministrativo di Suzhou ku ta Taicang, kaminda tin un un haf di kònteiner realmente hopi hopi grandi. Bo ta mira containernan ku laga nos bisa, locual nos ta mira den nos haf aki ta gewoon 100 pa 200 bia mas grandi e cantidad di container ku nos ta mira. Ora nos mira den nos haf tin algun kran, nos ta mira krannan na rei na Taicang aki. Anto esei tabata e intenshon i nan tambe nos a keda risibí dor di e outoridatnan di e region atministrativo aki di e siudat di Suzhou i nos tin akinan tambe ku nos por mustra ku nos a bai ku un asina yamá un Sister City Agreement, tantu na ingles i tambe na e idioma di mandarin, ku ta e idioma chines. Ke men atrobe nos tabata hopi bon prepará pasobra señora Kònsel General di China tabata instrumental pa logra i realisá i prepará e bishita aki i intenshon ta nos a hasi e invitashon ofisial aki tambe na e outoridatnan di Suzhou pa nan por bini Kòrsou, anto pa nan tambe por konosé Kòrsou. Anto nos ta spera di mes ku e Sister City Agreement aki, ku pa e tempu ei lo tin akuerdo riba dje, anto ku nos lo por firma esaki na Kòrsou durante bishita di e outoridatnan di e siudat chines aki. Mi tin ku bisa ku e manera ku nos a skohe pa hasi e biahe aki pa trata na realisá i proponé e akuerdo entre siudatnan, e siudat di Willemstad i e siudat di Suzhou, ta basá riba un strategia ku otronan a usa. Por ehèmpel, Rotterdam tin un Sister City Agreement ku Shanghai. Anto e kultura chines ta un kultura kaminda bo mester konosé otro promé, bo ta bai pa friendship, bo ta bira amigu di otro. Nos mester konosé China komo Kòrsou, nos mester konosé nos counterpartnan chines i nan mester konosé Kòrsou i konosé outoridatnan, e sektor privá aki, etc. Anto despues e espasio t'ei pa kooperashon riba tereno ekonómiko, negoshi, etc. Anto, esei ta lokual nos a bai hasi i nos ta konvensí ku porta a habri pa relashon bilateral. I nos ta konvensí tambe ku e próksimo bishita i nos a konsehá ya kaba nos minister di Desaroyo Ekonómiko pa e tambe hasi un bishita, meskos ku nos a hasi un bishita di asina yama follow-up aki algun tempu pa e mesun área ku nos a bishitá. Nos a bishitá e hospital, un di e hospitalnan na Suzhou, kaminda nos a mira teknologia di alto nivel. Nos a mira, por ehèmpel, ku na e botika grandi di e hospital aki, tur kos ta outomatisá. Anto bo ta mira kon tin robotnan ta pone i ta sòru pa tur e paketenan di medisina ta den e rei korekto pa djis kue i duna e kliente pa e bai kuné. Ke men teknologia na un nivel sumamente altu. Ora bo bini bo ta inskribí bo mes elektrónikamente, pagonan por tuma lugá elektrónikamente, etc. Ora nos a sinta ku gerensia di e hospital aki, nos a haña un presentashon i nos tambe a presentá lokual nos ta hasiendo aki ku nos hospital nobo, etc. I nos a haña e proposishon di nan banda pa e dos hospitalnan bira hospitalnan hermana, sister hospitals. Ke men esei tambe ta algu konkreto ku nos lo follow up i traha riba dje i proponé na nos hospital aki tambe pa hasi un bishita i nos a invitá nan tambe, gerensia di e hospital, e parti médiko, pa hasi un bishita na Kòrsou. Ke men ya kaba bo por mira einan ku tin un base pa kooperashon riba tereno médiko entre Suzhou City di di Repúblika Popular di China i nos hospital aki na Kòrsou. Manera mi a indiká, nos a bishitá tambe e haf di container na Taichan, ku ta un region atministrativo di Suzhou, inmenso, impreshonante, i aki tambe nos a pidi minister di Desaroyo Ekonómiko pa ora e bai, pa e bai huntu ku nos hendenan di haf pa asina purba na yega na akuerdonan di kooperashon. Nos tin ku bisa ku e bishita ku nos a hasi ta un bishita kaminda nos a topa algun kompania, tantu di estado i privá, ku tambe a keda invitá durante e bishita di eks minister di Desaroyo Ekonómiko señor Steven Martina. Kaminda ta tin presentashonnan i nan tabata sumamente kontentu ku nos a realisá un bishita ofisial kaminda nos a keda risibí dor di outoridatnan, etc. I nos a bishitá tambe e mesun kompania ku e tempu ei konhuntamente ku minister eks minister Martina a organisá e biahe ei, ku ta e kompania Melenco Trading, ku ta un kompania yu di Amicorp. Nos a bishitá nan ofisina na Shanghai i nos a bolbe papia riba e proposishon konkreto ku tin riba mesa pa start i lanta un Curaçao China Desk na Shanghai. Esei tambe ta algu konkreto ku ya kaba nos a manda tur informashon pa Cinex. E siman ku ta bin aki e direktor di Cinex, minister di Desaroyo Ekonómiko i esnan di e kompania privá aki Amicorp lo bai sinta huntu pa kaba di formalisá un Curaçao China Desk na Shanghai. Algu sumamente importante pasobra bo mester tin un pia na tera aya na Repúblika Popular di China pa bo hasi promoshon kontinuamente pa Kòrsou. E ta zona por ta straño, pero na China nan no sa unda ta Kòrsou, nan no konosé Kòrsou. E lugá ta asina grandi i ta p'esei ta importante pa bo tin un pia na tera, pa bo tin un Curaçao China Desk. Nos a bishitá áreanan na Shanghai, por ehèmpel, kaminda un 30 pa 40 aña pasá no ta tin nada otro ku tera agrikultural, farmland. Awe ta skyline, edifisionan haltu bo ta mira. Un desaroyo planifiká pa dékadanan. Anto. Einan nos a splika tambe ku nos ta trahando riba un plan pa desaroyo nashonal pa 2030. Ke men nos tambe ta riba e ruta pa planifiká nos desaroyo i einan nos por siña masha hopi mes di e outoridatnan di Suzhou. Suzhou tambe ta un tin hopi similaridat entre Suzhou i Kòrsou. Ta p'esei a skohe netamente e siudat chines aki pa nos purba yega na un akuerdo di e un akuerdo hermanal, un sister city agreement. Suzhou tambe tin un haf importante, Suzhou tambe tin un historia largu meskos ku Kòrsou. Suzhou semper tabata un sentro di negoshi, di komersio meskos ku Kòrsou i Suzhou tin hardinnan klásiko masha masha bunita i meskos ku nos monumentonan, nan hardinnan klásiko tambe ta riba lista di UNESCO World Heritage, etc. Ke men a base di un investigashon konkreto i e sabiduria di Kònsel General di Repúblika Popular di China a skohe konhuntamente pa un koperashon entre i un bishita i un koperashon entre e dos siudatnan aki. Lokual i pa lokual ta trata e parti turístiko nos a bishita tambe e e ofisina di turismo, nos a papia einan tambe ku e e gerentenan i nos a eksplorá posibilidatnan pa bini mas bishitante, mas turismo di Repúblika Popular di China pa Kòrsou. Ta asina ku ta konosí ku tin hopi chines ta bishita Amsterdam. Ta konosí ku tin hopi buelo di Amsterdam pa siman, segun mi ta mei diesnuebe buelo di Amsterdam pa Kòrsou. Ke men ora mi papia ku e gerente nobo di KLM, lo mi proponé, i Minister di Desaroyo Ekonómiko tambe lo hasi esei, pa bini un dual destination entre Amsterdam i Kòrsou. Pero tin buelonan direkto di Shanghai pa Düsseldorf. Tin buelonan direkto tambe di Düsseldorf pa Kòrsou, Air Berlin. Tin buelonan direkto di Shanghai pa Montreal i pa Toronto. Tin buelonan direkto tambe di Montreal i Toronto pa Kòrsou via di Air Canada. Ke men e posibilidatnan t'ei. Bo por bula di Shanghai bai Newark, New Jersey, via di New York, JFK, tin buelo direkto dos bia pa siman ku JetBlue. Ke men e base, e konekshonnan t'ei ta travel agentsnan tin ku komuniká ku otro, anto einan tambe tin un un follow up ku Minister di Desaroyo Ekonómiko enkargá ku e parti di turismo lo por hasi i nos a konsehá pa e hasi esei tambe. Ke men tin diferente área di koperashon ku nos a eksplorá, nos a bai bon prepará. Di mes nos a papia tambe riba e posibilidatnan di e e eksperensia vasto ku Kòrsou tin den e área di servisio finansiero internashonal. Nos a papia, nos a bishitá kompanianan estatal tambe enkuanto di energia alternativo. Ta p'esei Minister di Finansa tabata forma parti di e delegashon i di mes nos a bishitá parkenan industrial, zonanan ekonómiko. Kòrsou tin dékadanan largu di eksperensia den e área di zonanan ekonómiko i parkenan industrial. Pero ora bo mira e zonanan ekonómiko, e parkenan industrial na e siudat di Suzhou, bo ta mira atrobe un multiplikashon di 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 desaroyo inkreibel. Nos a bishitá por ehèmpel un parke industrial kaminda Singapur i China pa 30 aña huntu ta trahando konhuntamente pa manehá e parke industrial aki. Meskos, si nos a proponé esei tambe, bo por yega na un situashon kaminda Repúblika Popular di China i Kòrsou ta bai traha huntu riba un Economic Development Zone na Kòrsou pa asina kompanianan chines por hasi uso di Kòrsou komo trampolin, komo logistical hub, un hub logístiko pa hasi negoshi ku region, ku Karibe, ku Latinoamérika. Nos a papia tambe ku diferente invershonista, nos a presentá tur e oportunidatnan. pa invershon na Kòrsou i via di Kòrsou ku region, tambe pa lokual ta trata di mes e proyekto di modernisashon di refineria. I nos tin ku bisa ku a base di e presentashonnan ku nos a hasi, a base di e biahe aki, pronto un kompania grandi chines lo establesé su mes ofisialmente na Kòrsou, e lo habri un supsidiario i e lo bai hasi negoshi aki na Kòrsou i via di Kòrsou ku region. I tambe nos a logra ku tin un invershonista multimilionario chines ku lo bishitá, el a konfirmá esei, lo bishitá Kòrsou na òktober awor, pa asina e mes mira ku su propio wowonan nos zona ekonómiko, nos parke industrial, nos haf i lokual nos ta hasiendo riba tereno di energia alternativo. Nos ta un dje pioneronan komo Kòrsou ora ta trata energia di bientu. Pero si bo wak kuantu mulina di bientu tin na China, nos tin hopi trabou pa hasi i nos tin hopi posibilidat trahando huntu netamente ku partnernan chines. Nos ta na komienso ainda di e parti di energia solar. Nos tin bientu, nos tin solo, nos ta bendishoná, pero nos ta na komienso di e parti di energia solar. Aki tambe via di kooperashon nos por yega na resultadonan win-win, ku Kòrsou lo por gana, anto di mes China tambe lo por gana i e region aki por gana. Anto esei tabata intenshon di e biahe aki, establesé un base di konosé otro, anto trata na habri porta pa kooperashon bilateral, kooperashon entre siudat di Willemstad, di Suzhou, anto djei sòru pa tin oportunidatnan real pa nos sektor privá, nan sektor privá, kompanianan di estado djaki i aya por hasi negoshi. E biahe aki lo keda di follow up di parti di Gobièrnu di Kòrsou. Nos a invitá outoridatnan di Suzhou pa bishitá Kòrsou i nos lo keda tene komunikashon via di Konsulado General di China aki na Kòrsou i nos ta gradisí un bia mas públikamente señora Chen Kiman, thank you very much for facilitating this important visit to your country. Thank you. Danki. Sí. It is my great honor to have this opportunity to take part in this press conference with the Honorable Prime Minister. And it is also my great honor as the first Chinese Consul General in this region to invite the Curaçao Senior Government Official Delegation headed by the Honorable Prime Minister Mr. Asjes to visit China. This is the first the government senior officials visit China, first delegation. Not only in the history, but also in this region. As we all know, the China and the Dutch has a very good relationship. Last year, our Prime Minister, Mr. Xi Jinping, visited Netherlands. And also the Prime Minister of the Dutch visited China. Both sides signed agreements, a lot of agreements for the cooperation. So China and the Dutch, the diplomatic relations reached a high new level. So it is my great responsibility to push the cooperation and friendship between China and the Dutch Caribbean in this region. So I'm very, very glad that your government and the Honorable Prime Minister accept my invitation to visit China. We began our the preparation for this visit before end of last year. Yeah, it takes almost half a year for the preparation. Finally, the delegation went to China. And finally, the visit is very successful and fruitful. So I'm very glad to see that. I think this is the first delegation, senior Curaçao official delegation visit China. It is successful because it is opened the door for the cooperation between the two sides. As we all know, the both sides, they don't know each other very well. I believe this time the delegation visited China, a lot of people ask the delegation where the Curaçao is. And also the Curaçao people ask me, yeah, about something about China. So I think one of the biggest challenges I face is, yeah, to let people to know each other, to understand each other. So I believe this delegation visit to China, something like the British people say, seeing is believing. So when the delegation visited China, they visited a lot of places, companies, and talked with the Chinese senior officials about friendship, about cooperation. So I believe that for Curaçao people, Curaçao delegation, perhaps they know China not only about its great in population and area. Perhaps this time, what they say in China give them a deep impression about China's the social stability, the high technology, the open policies, the hardworking people, and also the Chinese efficient management and the Chinese happy life there. And perhaps the people will ask me why you choose Suzhou. Yeah, invited the Curaçao government to visit, so I can introduce something about the Suzhou city. Suzhou city, it has the population 13.13 million people. But half of the people, that number, is the Suzhou city, its own people. And the other half people come from the other parts of China. That means that the city is very, very attractive. And the Suzhou city, it has an area 8,444 square kilometers. And we all know the word Fortune 500. That means 500 very biggest, very strongest the companies in this world. 500, 133 of them, they had their headquarters in Suzhou City. And Suzhou City already have the international sister cities, 43. If they will, yeah, Curaçao to be the, yeah, another sister city of Suzhou should be the 44. In these 43 cities, Suzhou's international sister cities, one of them from Netherlands. It is the Nijmegen, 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 by the year 1999. So that is why, and also Suzhou has its special, Suzhou has its similarities with the Curaçao. For example, Suzhou, it is an ancient city. It has its history more than 2,000 years. So one of the main job is to maintain all of those ancient buildings, ancient constructions. That is just the same as here. As we know, you have your 100 monuments, yeah, also need maintained. Now China, Chinese, the Suzhou city already turned this old building to be the beautiful, the visit attracted spots. That is why the international tourists to visit there. I hope in the future, why Chinese people to come here? Because you have your history. And also I believe there is another the cooperation potential. For example, China, Suzhou City has its very big harbor. Yeah, this I believe is much bigger than the one in Curaçao. And I also believe there are a big potential cooperation in the area, the solar power, wind power production, and also in the area, yeah, in the tourist cooperation, in the old building maintenance, and also in the environmental protection, and also the hospital equipment management. I believe there are a lot of the cooperation between two sides, between the Suzhou city and the Curaçao. So I believe this time, this delegation visit, after this visit, they opened the door for the cooperation between two sides. Not only the Curaçao people know something more about China, about Suzhou, but also Chinese people know more about Curaçao. So this time, the Honorable Minister, Prime Minister also brought a lot of information about Curaçao. Let more and more Chinese people, yeah, to know the Curaçao, where it is, yeah, what it is like. So we hope Chinese people in the future to visit these beautiful islands, yeah. And I also think your islands has its own advantages. You have your history, you have very good infrastructure, and also you have your very good, perfect financial system and also lawyer system, I believe. And also, yeah, here the people friendly, cooperation, cooperative. A lot of nationalities here, they enjoy a harmonious society. So I believe there are a lot of the cooperation between two sides. So after this delegation, your government visited China, they invited the Suzhou city to visit here. So I believe next year, yeah, Suzhou city will send a delegation to visit here. After that, both sides can sign the agreement about the sister city. I hope after that, yeah, we can push the cooperation between two sides. And also, this time, the delegation, it has its purpose to visit China. Not only to let the Chinese people know about Curaçao, to attract more Chinese people to come here, but also they introduce the Chinese sides about your island, the construction, and your construction projects. And they let more and more Chinese companies to come here, to invest here, yeah, to take part in the construction here. I think that is also necessary. So now the door already opened for the both sides, the cooperation. I believe there are a lot of the work, the steps. The first step already taken, we still have a lot of steps should be followed up. So as long as we work together, to make efforts together, to push the cooperation, to push the friendship between two sides for the beneficial for the people of both sides. So thank you very much. Thank you. Thank you. Mrs. Chen. E dos nashonnan konosé otro. Ok? No, lo no por hasi Un interkambio kultural, ban bisa, komo un tool pa e dos paisnan por konosé otro, e dos nashonnan por konosé otro, di e forma ei? Esei lo tabata posibel. Nos a konosé, bo bisa nos a haña basta informashon i presentashon di e kultura chines i intenshon netamente ta pa ora e outoridatnan di Suzhou i nan delegashon bini Kòrsou pa netamente nos presentá tambe nos kultura i e lokual Kòrsou tin ku ofresé na nan. Ke men lokual nos a hasi, nos a bai ku un DVD, por ehèmpel di Ofisina di Turismo kaminda tambe bo ta mira sierto partinan kultural i tambe parti turístiko di mes, pero e intenshon ta netamente pa ora nan bishitá nos pa nos estrená e parti kultural di Kòrsou. Siguiente pregunta, señor. Sí, bon tardi, bon tardi Prome Minister. Kon ta bisa Miss Chin Kiman? Do I pronounce it right? Yeah. Yes. Chen Qiman, yes. Miss, Mrs. I have a question. What was your first impression when you came to Curacao that had target you to put an appointment for China to meet with Curacao? What is my? What was the impression that had target you to put appointment with Curacao and China? Oh, as I got the formal information to be the first consul general in this region, Curacao, I never heard this name before, tell you the truth. So I just look at the map where the Curacao is. And when I go back home, my friends, my relatives ask me where to go. I say Curacao. Everybody ask me where it is. So that means I think it is my job to let every Chinese people know where is Curacao and what it is. They say, oh, Madame Chen, perhaps you will go to the Europe. It is the part of the kingdom and Netherlands. I say, no, it is in the Caribbean Sea. It's far from the Europe. So I give them some explanation. So I think you can understand. So I make my decision, yeah, to let Chinese people to know Curacao. That is my job. So this is, and my, also my, as I arrived here, to my surprise too, as I worked in American before I came here, I worked as a consul general in Zanzibar, part of the Tanzania. Chinese people visit Tanzania. Do you know the number? Also million per year. Yeah, visit African countries. That means Chinese people visit African countries every year, almost 1 million. Also 100,000 visit Tanzania. Do you know Tanzania? It has its Kilimanjaro, the mountain, huh? Snow mountain. But here, to my surprise, every year less 100 Chinese people visit here. Every year, the tourists, the number is 1 million, as I know, visit Curacao. It is good, big number. But Chinese people, less 100, to my surprise. And the islands around this, your island, like the Barbados, Jamaica, Antigua, Barbuda, Trinidad. Also every year a lot of Chinese tourists visit there. And also Chinese state-owned companies, they have their headquarters in those islands. But here, I believe I'm the first consul general. I have a lot of work to do. So, as I already know, the China and the Netherlands, the foreign trade value already reached 70 billion US dollar. But here, Much less. I can see, even I can see it, it is zero. I mean, the official trade. So it is my big responsibility to push the friendship and cooperation between China and the Dutch Caribbean region here. So we have our headquarters here in Curaçao. So I visited St. Martin and Aruba. The government of these islands, they just say, "Oh, why you don't have your quarters here in their islands?" I said, "This is to government negotiate." So we have our the headquarters here in Curaçao. So I think that is one of the reasons you have this opportunity to send the first government senior delegation to visit China. I believe the other islands, the government delegation will follow. But anyway, this is the first one. Curaçao perhaps will do a lot of first, I believe, for the cooperation between China and this region. Señora Ferreira. Dear Consul, last there was here in Curacao a delegation that had visited our refinery. And so I want to ask if you can tell us more about the visit to the refinery. Yeah, this visit we had a lot of the preparation. First, the Honorable Prime Minister have this opportunity to talk with the senior officials in China, the city mayor, yeah, the city government senior officials, and also talk about the tourist agent, tourist bureau in this city, and also the relative departments, and also visit. Actually, where to visit, I talked a lot with the Honorable the Prime Minister. One of them is the harbor, Chinese Suzhou harbor. It is very big. And another one is the new economic industry garden, 叫 parking, they call that 叫 park, yeah, park. Yeah, the economic park, something like economic zone. Yeah. And also the solar power, wind power generator, yeah, big generation station, I believe. And also one of them is about the hospital. The hospital, they use the high technology for the management and also for the operation, hard operation, something. Yeah. As I know, the Suzhou, the medical service reached some of them, the high technology already reached the highest in the world. It is the very advantaged technology. And also visited China, very famous the silk construction factory. Yeah, it is very, very famous one in China. And also, I believe they visit very, very busy. The time is short, but they visited a lot of time, a lot of places, I believe. And also, one of them is the ancient city with ancient gardens, a lot of Chinese ancient gardens. Those gardens more than 100, no, 1,000, several hundred years old buildings, but it is still stand there. So government and also the companies, they do a lot of work for the maintenance. So I believe why I hope the delegation can visit there, because they made a good use of this ancient building, yeah, to be the income of the tourist industry. I visit here, a lot of the monuments is too old, damaged. So I really hope it can be changed. Yeah. I, excuse me, I believe that he also wanted to know about the visit of CMEC to the refinery and what your impression Oh, yes, and I their should impression was. Introduce also talk about the refinery. Yeah. Visit China, a big three or four big companies in Shanghai also. The city, the companies in dealing with the refinery and also in dealing with the telecommunication. Yeah. Señor Rosa? Señor Sparen. Danki. Señor Asjes, por tin mas o ménos un aña i mei ku ex-minister, señor Steven Martina, tambe tabata na China i kasi ta mantene e mesun kos kuantu hende el a komuniká ku e invershonistanan i kos. Na altura na aki, manera kon foi su splikashon, lo mira, ya kaba, tabata tin resultado ku invershonistanan a bin. E bishita di señor Asjes aki, kon mi tin ku konsiderá? Ta un verlengstuk di asuntu den kuadro di Steven Martina òf un kompletamente nobo trobe? Pa mi por splika, basta mi pregunta mas mihó. Si señor Asjes no a bai China awor aki, ku bai nos lo no tin ningun resultado di bishita di señor Martina aya na China? Bon, loke mi por bisa ta, mi bishita di trabou no tabata un mishon ekonómiko. I nos a skohe eksplísitamente pa esei. Tabata un bishita ofisial, kaminda nos a bai topa i nos a keda invitá dor di outoridatnan di e siudat di Suzhou. Ke men tabata esaki ta un bishita, bo bisa, di gobièrnu pa gobièrnu. E gobièrnu di e siudat di Suzhou i Konsulado General di Repúblika Popular di China a invitá nos pa nos hasi e bishita i nos komo outoridat lokal a invitá e outoridat di Suzhou pa nan hasi un bishita na Kòrsou. Esaki ta e promé bishita, bo bisa, di gobièrnu pa gobièrnu, di un gobièrnu di un siudat i nos ta trahando pa den futuro nos por bishitá tambe e gobièrnu sentral ku ta na Beijing. Esei tambe nos tin premirá pa otro aña. Ke men e kosnan, laga nos bisa, e ta bai ku un e ta bai paso pa paso i loke nos a hasi un eskoho stratégiko di buska un tipo di kooperashon entre nos, siudat di Willemstad, Kòrsou i e siudat di Suzhou. No ta un mishon ekonómiko, nos a konsehá nos minister di Desaroyo Ekonómiko pa hasi un follow-up di e mishon ekonómiko ku ex-minister Martina a hasi. Bo tin ku keda informá. Nos ta, laga nos bisa, na China, manera konsul general Chan Kiman tambe a bisa, nan no konosé Kòrsou. Portanto, nos ta haña ku henter mundu mester konosé Kòrsou, pero esei, den realidat, no ta e kaso. Na China sigur ku no. Anto, ta p'esei, nos a duna follow-up na e parti di e Curaçao China Desk na Shanghai. Shanghai ta un siudat sumamente importante ora ta trata di komersio na China i den e region ei. I ta p'esei nos a skohe komo follow-up pa entra seriamente pa establesé e Curaçao China Desk i Minister di Desaroyo Ekonómiko ta di akuerdo, CINEX tambe ta mustra ta di akuerdo i e kompania Amicorp ta establesé einan i rònt mundu, si nos por yega na un kooperashon públiko-privá, esei ta e promé stap den e direkshon korekto, ora bo papia di e parti di relashon ekonómiko, banda di relashon bilateral ku nos a trata i a logra di krea di gobièrnu pa gobièrnu, komo gobièrnu di Kòrsou, meskos ku e gobernashon di Nijmegen a logra hopi aña atras, ku gobernashon di Suzhou, nos ta riba e mesun ruta aki. Ke men, esaki no tabata un mishon ekonómiko, tabata un mishon di gobièrnu, riba invitashon di gobièrnu, di outoridat di siudat di Suzhou. Señor Van Dam. Si, señor minister-president. Minister-president a splika e meta di e bishita, ku ta hopi interesante. Tòg e diskushon e último dianan tabata relashoná ku e biahe di minister-president su kasá. Kiko ta minister su reakshon? Bon, mi a indiká ku mi ta lamentá e e direkshon ku un ke otro a kue. Esaki ta e kontenido, esaki ta lokual ta importante i manera mi a indiká mi tabata hopi transparente for di e momento ku nos a anunsiá e biahe aki, mi a indiká ku mi ta bai ku mi kasá. Mi a keda invitá, mi kasá a keda invitá i mi por bai mas leu. Repúblika Popular di China a a ofresé, pasobra ta esei ta e kultura chines, nan a ofresé pa paga tur kos pa henter nos delegashon, ticket, hotel, tur kos. Humildemente nos a indiká ku den nos kultura nos ta preferá pa nos paga nos, bo bisa, nos parti. Pero ora nos invitá e outoridatnan di Suzhou, nos a ofresé ku nos ta paga tur kos. Pasobra nos mester respetá e kultura. Meskos ku nos ta pidi rèspèt pa nos kultura, nos tin ku duna rèspèt na nan kultura tambe. Anto si, por ehèmpel, dor ku nos a ninga, nan ninga, nos ta respetá esei, pero bo tin ku ofresé esei. Sí, asina kultura, asina relashonnan externo entre gobierno y gobierno y asina tambe relacionnan den comercio ta ta funciona. Bo no ta bay wak algo chiki y trata na hacié grandi pa pa bo gana politicamente, pasobra mientras aki nos ta bringa otro, aya Corsou ta keda sin haña mas, laga nos bisa, mas for di e e e desaroyo grandi chines ku ta tumando lugá. China ta invertiendo grandemente den Karibe i Latinoamérika. Anto ta nos aki na Kòrsou pa nos ta parti di e totalidat ei òf nos ta disidí ku nos ta bringa otro anto otronan ta bai nos dilanti. Ami a skohe pa wak e totalidat. M'a skohe, m'a bisa, pasobra den Konseho di Minister esei tambe bin dilanti, nos a bisa nos mes ta paga nos biahe etcetera. E asuntu di mi kasá, m'a pone transparentemente pa Konseho di Minister tuma desishon i manera ta bon konosí, no ta un práktika ku nos a introdusí komo Gabinete Asjes, ta un práktika, un maneho ku tabata tei Tur tempu, tempu di Antias, solamente nunka e no tabata riba papel. A lo ménos mi a keda informá dor di sekretario di Konseho di Minister ku esei no tabata riba papel nunka i awor a pon'é riba papel. Ke men esei e ta, mi ta lamentá esei pero mi ke enfoká riba e kontenido, riba logronan konkreto. Esei ta mas importante pa mi i mi ta konvensí pa pueblo di Kòrsou tambe. Danki Minpres. We want to thank Mrs. Chen Kiman. Ku esaki nos ta yega na final di e promé parti aki di e briefing. Due to other commitments, Mrs. Kiman has to leave us, so we will leave you in the hands of Mrs. Tania Ataula who will accompany you to the door. Señor Asjes, durante di señor Asjes su ausencia, señor Asjes tabata hopi den noticia, entre otro pa loke ta trata e seguridad cu nan a bisa cu señor Asjes a cambia. Kico tabata e motibo di esaki? Bon, na primer lugar mi a tuma nota cu ultimamente ora mi ta afo mi ta haña mi confronta cu situacionnan cu ya pa mi en todo caso no ta di importancia. Ami no ta papia en cuanto di mi situacion di seguridad. Mi no ta kere cu esey ta beneficia niun hende, sigur no mi persona. Ke men e locual ta keda publica ta pa nan, esnan cu ta publica nan cuenta, ami mi seguridad ta wordo atende door di profesionalnan, anto ami no ta papia den publicidad en cuanto di esey. Señor Assis, awor di nos a tuma nota di un algun cu a pasa rond. Tabata tin tambe señor Werner Biels ariba portret y tambe señor. Jardim. Ken tur tabata den e delegashon i kiko tabata e motibu dikon Minister di Finansas tambe a bai? Bon, e Minister di Finansas a bai huntu ku mi dor ku nos a keda di tene presentashonnan enkuanto di Kòrsou, anto bo tin einan e parti, laga nos yam'é, enkuanto di servisionan finansiero internashonal. E parti ei ta sumamente importante. Tambe mirando e e Curaçao China Desk ku nos ke lanta via di e kompania Amicorp i su kompania yu Melenco ku ta na Shanghai. Banda di esei e parti di energia alternativo ku tambe tabata un tópiko importante di e bishita aki, Minister Jardim ta esun ku ta enkargá ku Aqualectra, Curoil, etc. Ta p'esei nos a a skohe pa Minister Jardim ta esun ku ta ku ta kompañá nos i nos ta kontentu ku el a bai di akuerdo. El a bai huntu ku un konsehero, nos a bai huntu ku nos e e e persona ku ta mi liaison ku ta atendé asuntunan di komunikashon, protokòl, nos a bai ku nos kasá manera mi a indiká i nos a bai tambe ku señor Werner Wiels manera tambe nos a indiká adelantá. Esei tin di haber ku señor Werner Wiels ta un konsehero sumamente importante ora ta trata asuntunan di energia den su totalidat i di mes e ta e presidente di e team multidisiplinario pa lokual ta trata modernisashon di refineria i mi tin ku bisa ta ku hopi atenshon e counterpartsnan sea di kompanianan estatal, kompanianan privá pero tambe e outoridatnan di tantu Suzhou i Taichang ku nos a papia kuné, ku hopi atenshon nan a skucha e splikashon di señor Wiels un tiki mas riba nivel tékniko. Nos a duna e splikashon general, anto e e parti tékniko señor Wiels a dun'é i ta ku hopi atenshon a tuma nota di esaki. Sí, señor Asjes, e delegashon ku bin boka dje di Kòrsou. E delegashon ku bin boka dje di Kòrsou. E delegashon ku bin Kòrsou, ora ku China ta mas mas grandi mes. E pregunta debe ta, Wak, kiko ta un orientashon ku boso ta ta òf ta un kos ku bo bisa te bira un kos serio? E pregunta di mas awor riba mi ta bisa sinti ku mi no hasié bon òf bisa esei no a komprendé mi, pero mi ta kere ku boso ta interesá na sa si tin interes bèrdat di parti di China, anto ku e interes ei ta un kos ku den futuro lo bira algu. Ke men ta bisa e pregunta di mi, duna nos un bista un tiki riba. Den kiko testa leu e bishita di delegacion di di China e di e chinesnan ku a bin akinan pa refineria, den kiko el a redunda te ainda? Bon, na prome luga ami no ta tei ora e bishita a tuma luga. Si mi a tuma nota di un artikulo interesante den prensa kaminda ta tin un periodista presente durante di e bishita i el a indica ku e delegacion chines tabata masha interesá i e delegashon chines tabata masha bon na altura tambe en kuanto un ke otro di nos refineria. Di mes, m'a tende si di señor Wiels, m'a puntra tambe Kònsel General despues kiko su impreshon ta ta, m'a tende di señor Wiels kiko e e kompania su interes ta ta, etcetera. Nos a sinta entre otro ku visepresidente di e kompania ku a bishitá refineria promé ku nos a bai. Na Shanghai nos a topa e visepresidente di e kompania. E kompania a a base di e presentashon ku nos a tene, a base di tur e oportunidatnan pa hasi invershon, hasi negoshi na Kòrsou i nos a enfoká netamente riba hasi negoshi via di Kòrsou ku region di Karibe i Latinoamerika i e señora ku ta e visepresidente a indiká bon kla ku nan lo bai lanta e supsidiario no solamente pa hasi ke men e no ta bira un branch office djis pa hasi negoshi na Kòrsou e ta bira un subsidiary e ta bira un supsidiario pa hasi negoshi na Kòrsou i via di Kòrsou ku region di Latinoamerika i Karibe. Anto t'esei ta algu konkreto, anto esei ta mustra tambe ku tin interes. Ora bo sali splika i duna informashon, sigur duna informashon na nan idioma. Esei ta masha importante. Ora bo risibí, por ehèmpel, un business card, bo ta risibié na ingles, ora bo bòlta bo ta risibié na chines. Ta p'esei, danki na e trabou ku Amicorp a hasi den pasado i Melenco a hasi, nos a bai ku e presentashon ku nos a adaptá aki aya na ingles i na chines. E kos ei keda apresiá inmensamente. E Sister City Agreement tambe, ora a present'é, tambe bo present'é na nan idioma, esei ta sumamente importante. Anto esei ta e aspektonan kultural ku bo tin ku tene kuenta kuné. Ora bo, ora bo lesa por ehèmpel ku e kustumbernan pa atendé ku otro ta totalmente otro, ta otro na China kompará ku aki òf na Merka òf na Europa etcetera. I nos a prepará hopi bon pa e aspekto ei i esei semper ta haña rekonosementu. Den e parti di komersio tambe ta sumamente importante pa meskos ora bo bai Hapon por ehèmpel nan tin nan kultura tambe di hasi negoshi, China tambe tine. Ke men bo mester bai bon prepará i nos sigur a bai bon prepará. I mi ta kere ku ta sumamente konosí ku nos refineria via di Bullenbaai ta manda hopi produkto pa China. Ke men China tambe di mes ke trata na salbaguardiá e e parti aki ku ta un dje partinan ku ta yuda den nan desaroyo. Pasobra China tambe tin mester di produktonan rafiná pa e por sigui desaroyá. I mi tin ku bisa ku m'a keda hopi impreshoná pa e manera di planifiká, e manera kon nan ta traha ku nan zonanan ekonómiko, nan parkenan industrial, e uso di teknologia moderno. Nos por siña hopi i nos por siña dor di koperá ku otro. Nan tambe lo por siña di nos, pero nos tin ku kuminsá na habri e porta di koperashon bilateral. I t'esei tabata e lokual nos a bai hasi i nos ta konvensí ku t'esei ta lokual nos a logra tambe di habri e porta aki. Señor Jansen. Señor Rajos, últimamente tabata en bate den notisia tokante di un Baseball Summer League ku lo mester tuma lugar na Kòrsou i ku lo bin yerba artifisial den stadion di Ref. Kiko señor Rajos por bisa nos di esaki? Bon, mi no ta na altura di nada, tambe ta un noticia cu mi a tuma nota di dje, locual awor aki ta tumando lugar pa locual trata Stadion di Ref ta cu den cooperacion cu Banco di Caribe ta drechando e scoreboard, por ehempel. E parti di yerba artificial nos por wak semper, mescos cu nos ta dispuesto na pone yerba artificial y nos a anuncia esey publicamente caba na Odulio Willems, E veld di futbòl sa kaba di pone na SDK, si tin ku pone yerba na ref, si tin sufisiente uso, pasobra esei ta importante. Si tin un tipo di Summer League ta bin, nos lo ke tuma nota di esei, nos konhuntamente ku otro koleganan den gobièrnu, nos sigur lo ta willing pa wak fondonan pa trata na pone yerba artisifisial den stadion di ref tambe. Manera ta manera m'a indiká tin diferente fasilidatnan deportivo ku ta keda renobá i ku tambe tambe tin vèlt di beisbòl den nan ku lo haña yerba, lo haña lus etsetera. Ke men tur esaki ta den den tapara i pa pone yerba artifisial den stadion di ref si tin un uso konstante e lo no mester ta un problema pero no ku tin un plan konkreto na e momentu aki di parti di gobièrnu pa hasi esei pero nos ta habrí si. Señor Asjes, siman pasá ta tin e reunion di IPKO i Durante e reunion ei e delegacionnan a yega na un acuerdo pa mester bin un organo cu ya di un of otro manera mester haci bindende uitspraak den caso di disputonan cu ta surgi entre e paisnan den Reino. Señor Asjes a tuma nota di esey caba. I kiko gobièrnu ta bai hasi ku esei? Sí, nos a tuma nota di e lokual e parlamentonan a akordá ku otro enkuanto di e e areglo pa pa disputa i nos ta komo gobièrnu di Kòrsou nos no tin niun problema ku lokual a keda palabrá. E ta kai den kuadro di e e mandato. Ku nos tambe a duna esnan ku na nòmber di gobièrnu a bin ta sinta na mesa ku e otro gobièrnunan, den e kaso di Aruba, Hulanda i Sint Maarten. Pues nos ta spera ku rib den riba òf den e reunion di Konferensha di Reino ku ta bai tuma lugá dia dieseis di yüni awor ku nos por yega na akuerdonan konkreto entre gobièrnunan riba e parti di areglo di disputa aki tambe. Miembro Asmundari, ku bo indulgensia mi kier a sigui riba e pregunta di mi kolega Richeron. No pa hasi frofelo, pero pa e siguiente motibu. Un medio di komunikashon ta informá ku Minpres su vigilansia no ta no ta polis mas pero VKC òf ta nèt andersom, mi sa presis. E kos ta bira notisia, tur hende ta kuminsá puntra kiko ta bèrdat. Kiko prensa responsabel mester hasi, kiko nos mester kontestá e hendenan ku puntra nos kiko ta bèrdat di loke a pasa? Nos mester bisa nan ku Minpres no ta papia di su vigilansia òf Minpres tin un kontesta tòg pa neutralisá e informashon robes? Bon, loke mi ta sugerí pa den futuro tuma bon nota i lesa lokual ta skibí, pasobra e lokual ami a tuma nota di dje ora m'a lesa e artíkulo, den e artíkulo tin poné ku ami lo no tin konfiansa den polis. Pero den mesun artíkulo tin poné ku un di esnan ku ta enkargá ku mi seguridat, Lo ta un polis. Ke men, ora ami lesa un artíkulo asina, ami no por tum'é na serio, pasobra e artíkulo ta kontradisí su mes. Pasobra si lo mi no tin konfiansa den polis, lo mi no tin un hende ku ta polis ta vigilando mi. Ke men, ami lo sugerí seriamente pa lesa e artíkulonan hopi bon, anteor ei a base di esei saka konklushon. Mi konklushon Ta ta ku e artíkulo ta kontradisí su mes i ta bèrdat ku mi tin un polis den esnan ku ta vigilá mi meskos ku tur tempu esei tabata e kaso. Ke men ami no tin ningun problema ku polis, mi tin konfiansa den nos kuerpo polisial i Tur e, laga nos bisa, e añanan ku mi ta tin sierto responsabilidat pa e gabinete kaminda tin un minister di hustisia ku a bin ta hasi su trabou, bo ta mira kiko ta sosodé últimamente, e trabou no ta fásil, pero danki na nos kuerpo polisial nos ta trata na hasi e trabou i nos ta logrando. Pasobra e e crimen e no ta stop, pero bo tin cu atende cune si y bo ta mira resultado caminda detencionnan ta cay, bo ta mira cu nos Ministerio Publico e proceso hudicial ta canando, ke men ami en todo caso mi ta duna un compliment na tanto Minister di Husticia y nos cuerpo policial cu ta haciendo un tremendo trabou. Gracias. Un pregunta so. A papia diferente di un joint venture di un tercer partner entre PDVSA cu Un chance chines nan por bula den un posibilidad? Bon, e chance ei t'ei. Nos tin ku indiká ku ku tin un tempu kaba ku PDVSA a indiká ku nan no ta premirá ku lo tin mester di un terser partner. Esei ta nifiká ku tin un chèns ku nan tin nan finansiamentu reglá i tin un chèns di mes ku esei lo por ta partnernan òf finansiamentu chines. Nos no sa e informashon ofisial, lokual si nos sa ta ku na sierto momento nos tin ku wak mundu den su totalidat, anto nos tin ku, laga nos bisa, bai mundu ku e proposishon pa renobá nos refineria. I nos ta premirá ku den algun luna, si no bin muchu klaridat, e stap ei gobièrnu di Kòrsou lo bai hasi i nos ta spera di konta ku PDVSA i un partner of PDVSA sin un partner pero e proyecto na cierto momento mester tin un claridad en cuanto di con ta bay modernisa y con e financiamento ta regla. Ya tin un claridad, ya tin un acuerdo por ehempel entre PDVSA y e e comision negociador, e team multidisciplinario a base di un mandato ku nan a risibí di gobièrnu di Kòrsou pa atendé tambe ku e parti di polushon ya tin un akuerdo ku ta bai usa sea gas natural òf gas natural likidifiká, liquefied natural gas, pa usa esei pa asina baha e polushon. Ke men esei ta algu konkreto ku ya ta lográ, pero nos tin ku ban hasi e stapnan mas konkreto pa nos finalisá e akuerdo ku mester yega na dje pa bin klaridat pa trahadónan di refineria, pa tur kompania ku tin di aber ku refineria, pa Kòrsou kompleto i tambe pa e barionan ku tin molèster di parti di e polushon. Nos tin ku bai baha e polushon, nos tin ku trata na bah'é di tal forma usando e liquefied natural gas òf gas natural i ya tin un akuerdo riba esei, pero nos ke mira un akuerdo riba e totalidat rápidamente. Esei ta posishon di gobièrnu di Kòrsou. Gracias por ultimo, gobièrnu di Kòrsou ta keda ku bista riba e situashon na Venezuela? Sigur, nos tin un task force ku ta monitoriá e situashon i nos ta spera ku a base di di diálogo, a base di di sinta na mesa ku ku tantu ofisialismo i oposishon lo sa di resolvé nan diferensianan, pero nos tin un task force ku ta monitoriá henter e asuntu aki i nos ta di opinion ku nos ta prepará pa eventualidatnan. Pueblo di Kòrsou por a mira tambe ku tin sierto, laga nos bisa tin hende ku nashonalidat venezolano ku a bin ta kometé krímen i pueblo por mira tambe ku kuerpo polisial ku man duru a atendé i a bin ta atendé e asuntu aki. Esei ta parti di e preparashon ku konhuntamente ku Ministerio di Hustisia, e task force kaminda tin e Direktorado di Relashonnan Eksterior, Imigrashon, nos e Marina Real, Guardakosta, tur tipo di servisio i instansia ta den un task force pa monitoriá e situashon aki. Pero di parti di e partido mas grandi na Hulanda, nan a manifestá ku nan ta ripará ku foral e señor Koenders ei ta onderskat e situashon real ku ta tin na Venezuela i ku nan tin miedu ku ora nan ta bay krijg e no ta muchu largu. Bon, manera mi a indiká, nos tin kontakto ku Marina Real, ku Guardakosta, ku imigrashon. Djis duna un ehèmpel, imigrashon por mira, por ehèmpel, si ora un hende drenta, un hende djafó ora e drenta, si e sali bèk. Bo por mira tambe ora i si hende no a sali, kuantu hende a keda akinan. Tur e sifranan i informashon ei ta keda manehá I e task force ku nos tin ta wak tur e tipo di kos ei i nan ta informá, nan ta raportá na gobièrnu. Ke men nos ta di opinion ku nos ta prepará pa kualke eventualidat. Di mes bo no por prepará pa tur kos, pero si bo hasi bo trabou di preparashon bo por akapará hopi kos ku lo por pasa. Tin diferente senario. Anto bo tin ku prepará pa tur senario, meskos ku nos a prepará pa e senarionan den kuadro di kalamidat. Tambe bo tin bo staf di kalamidat, nos tin nos eksperto ku ta hefe di e direktorado di asuntunan di kalamidat i di prevenshon di di riesgonan di kalamidat. Aki tambe nos a bin ta hasi e trabou, pero bo no sa kon prepará bo ta te ora ku algu sosodé. Manera mi a indiká awor ei, ba mira un sierto oumento di krímen di hendenan ku nashonalidatnan venezolano, pero ba mira tambe mesora kon hustisia a atendé ku e asuntu aki. Esei ta indiká ku nos ta prepará pa e parti aki tambe. Sí, Minister Presidente, Minister Presidente, nos a tuma nota cu ex Minister Oba Bora a acepta un funcion como HRM Manager na Aqualectra. Quizas si Minister Presidente por confirma, pero tin hende cu ta bisa nos un Minister President of un co-minister cu asina lié acepta un funcion na un compania como Aqualectra. Mi no ta na altura di informacion ey. I mi, i, i mi no tin komentario riba un informashon asina i tampoko. Señor Balborda i tur nos profeshonalnan na Kòrsou, nan tin e derecho di solisitá òf fasilitá pa haña un trabou unda ku nan haña ta bon. Esei ta algu privá i ami no ta bai duna komentario riba algu asina, pero honestamente mi no tabata informá di di e parti ei. No, mi ta komprendé, pero no tin e regla pa un ex-minister tin un sierto tempu entre un funshon nobo na un kompania di estado of un kos asina, of no? No, loke tin ta un areglo pa tantu ex-ministernan, ex-parlamentarionan pa tin un tipo di di entrada pa un kantidat di tempu, depende kon largu nan a a fungi. I i mas lié un un ex-mandatario of parlamentario haña un trabou nobo, ménos e ora ei, pasobra esei di mes ta para of e ta baha konforme ke men e ora ei e ta e ta pisa algu Ménos, ke men esei ta solamente positivo segun mi i ami ta kere ku tur profeshonal ke traha. Un profeshonal no ke sinta na kas anto haña un entrada, nos tur ke traha i mi ta kontentu si esei ta e kaso, mi ta kontentu pa kualke profeshonal ku por haña un un trabou na Kòrsou, mi ta kontentu pa esei paso kada profeshonal ku traha ta paga su loonbelasting etc. Anto esei tambe ta beneficia comunidad al final. Y no tin restriccion pa na unda e ta traha? No, claro cu no. Esei ta algo priva. Si e traha na Corsou of e bay traha na China, ta su escoho. Nos ta pasa pa e di dos ronda di pregunta. Mi por duna e mic na señor Pieter? Señor Balentin? Sí. Sí. Prome Minister, kon ta para ku e wega binidero di Kòrsou na Cuba, e wega di futbòl? Tin gobièrnu a kòmbersá ku e federashon? Sigur, nos a toevallig awe nos a kombersá ku e presidente di e Federashon di Futbòl Kòrsou, señor Jean Francisca. Tabata un kombersashon sumamente positivo, sumamente fruktífero i nos por anunsiá públikamente ku e bia aki lo no tin ningun problema. Nos ta den esfera di edificacion, formacion di nos nacion, nation building, y den e cuadro ey nos ta premira cu dia dies di juni awor aki nos lo mira un stadion di Ergilio Hato, un stadion SDK completamente yena cu nos hendenan local, un stadion caminda tin un caminda tin yerba artificial nobo, no solamente pa nos seleccion, laga mi ta bon cla den esey, e escoho Pa pone yerba artifisial nobo na promé lugá ta pa tur nos futbolistanan lokal, tur nos hóbennan di skol ku ta hasi uso di e stadion di SDK aki i di mes tambe pa nos selekshon di Kòrsou ku nos ta deseá tur éksito. I den e kuadro aki mi por anunsiá ku pa otro siman lo tin un akuerdo entre FFDK i gobièrnu pa e traspaso di SDK al final den man di e fundashon nobo, Fundashon Desaroyo Deportivo Kòrsou. Ke men esei tambe ta kompletamente solushoná i nos ta wak dilanti ku hopi positivismo, hopi invershon lo bai tuma lugá den SDK i esei ta benefisiá deporte, esei ta benefisiá nos hóbennan, nos deportistanan i nos nashon ku nos tur ta stima i mi ta spera Ku tur hende ku bai stadion wak ku manera pa bai ku un t-shirt di e selekshon, bo shal òf si no un simpel bandera di Kòrsou. Nos ta hasiendo esfuersonan pa wak kon nos por akomodá skolnan, nos hóbennan di skol pa nan tambe por bai wak E wega ke men gobièrnu e biaha aki lo ta hopi envolví for di un komienso i nos a indiká ku nos lo ke mira un stadion yen di hende ku bandera di Kòrsou den nan man i nos ta konvensí ku nos por logra esei. E parti di benta di karchi ta kanando hopi positivo nos a komprondé. Nos ta spera ku mañan tambe durante di e wega di fogeo nos lo por konta ku hopi hende, spesialmente hóbennan presente. Esaki ta locual nos a indica for di un comienzo ta parti di nation building via di deporte bo por logra esaki bo por logra cu henter e nacion Corsou tin bista riba. e parti di e wega di futbòl aki. Meskos ku komo nashon Kòrsou nos tin bista kiko nos Jemyma Betrian ta hasiendo eifó. I komo gobièrnu di Kòrsou nos a tuma desishon tambe ku nos ta bai sostené e atleta aki. Pasobra e no tine fásil. Si bo ta un futbolista profeshonal, bo ta tènis, bo ta hunga beisbòl, bo tin sierto. Pero ora bo tin un kapasidat manera Jemyma Betrian tin, anto bo no tin e entradanan, pasobra simplemente e deporte no ta produsí entradanan, pero kada bia bo ta saka e bandera di Kòrsou ora bo gana i mustra ku orguyo di unda bo ta, esta di Kòrsou, un gobièrnu di Kòrsou, en todo kaso un gobièrnu ku ami tin e honor di presidí, no por keda sin sostené un atleta asina ora ku esei ta nesesario. Esei tambe ta un desishon konkreto ku nos a a tuma pa den kuadro di patriotismo i nation building nos a hasi un esepshon pa respaldá e e atleta, e deportista grandi aki. Diskulpa, i e transmishon? E transmishon tin un akuerdo nos a komprondé entra e Federashon di Futbòl i Tele Kòrsou, pero mi tin ku referí na e presidente di Federashon di Futbòl pa e parti ei, pasobra esei ta algu eksklusivo entre e dos partidonan ei. Pero di mes nos ta kontentu ku e bia aki lo no tin ningun problema i ku nos ta premirá ku tur kos lo kana Manera tur hende ke ku nos ta papia riba futbòl, nos ta papia riba resultadonan positivo na lugá di papia kiko lo tin ku sosodé, ken ta fout etc. E bia aki tur hende a hasi su trabou konforme i mi ta hopi orguyoso di esei i mi ke felisitá e federashon di futbòl lokal, mi ke felisitá Tele Kòrsou i mi ke gradisí tur esnan ku ya a kumpra karchi, pasobra esei ta importante. Bo mester tin un stadion yen pa bo kubri tur e gastunan ku e federashon di futbòl tin. E no ta fásil. Anto ta p'esei mi ta hopi kontentu i orguyoso di mira i tende ku tin un sosten grandi atrobe anto ku tur kos ta premirá ku nos lo tin un stadion ku mas hende djarason awo. Ora ku nos ku e selekshon di Kòrsou a enfrentá Montserrat. Ke men esei ta un adelanto anto esei ta benefisiá e totalidat di deporte. Pues no se wòrdu por nada. Esei ta na e presidente di federashon di futbòl, nan tin un akuerdo anto ta nan lo tin ku deliberá riba esei. Ami ta positivo. Esei tabata nos último pregunta pa awe tardi. Danki na boso presensia.